Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 25 tarík Októbar 2025. Aijjar hóboror surkí. Indiyar hókumotor zulum, Rohingyar perecan. Malaysiar hókumotor elan, Bormar militari ASEANor mitingot uiththó nodibor. Amerika Chainar toiyari, Dhoin Koriyar boitók. Ijip Yurop Yuniyonor boitók, Folostin Gazare modot goríbor. Bangladecor hókumotor toiyari, UN loi mili Rohingyar mamala hól goríbor. Bormar NUGr boitók, IPU loi militari saf dibor. Bangladecor BNPr toiyari, Mistar Tarek decót golibor. Bormar JFMor aros, militari bótore mani noloibor. Aijjar hóboror húlasa. Indian Prime Minister Modir hókumotor de kessú BJP siyasi manúic miliyena Bormar Arkan state ottún genocide de kotole am zulum hái Jammu Kashmiror modde héndilla 13,000 hañsé foijjonto Rohingya refugee ókkol fori accíl de toitta. E Rohingya ókkolor héndilla electricity, current de fanir line haçi diyona. E Rohingya ókkolore mojbur gorí zaga híyanottún zaibolla beca beci domki ókkol di aiyé de híyanor fúañti. E Rohingya ókkol héndilla beca beci gura fuain ókkol loi, hána fina loi, táka loi na, electricity de current no táke de óile hon torikale tákibo? E Rohingya ókkolore zaga híyanottún lori zaibolla hókum goijjé de híyan loi na. E Rohingya ókkol ehón zaiyena hoçé tákibo ar hítara keéngorí zindigi guzaribo, yíanor uore beca beci sinta de perecanit asé buli yó Arkan Times Media modde report goijjé de híyanolla buli na. Dec bidecor Rohingyalla sinta gorér de ítarar hañsé yó dorhás gorér. Ehónor thaimor modde Indian Prime Minister Modir hókumote fanir line de current bon goijjé de híyanor uore Rohingyar gura fuain ókkol beci noromot de héndilla elóm loi yó beci duk faibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Indiar report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun ASEANor héndilla boitókor modde házir óibolla kucíc goijjíl de mamala híyan nakamiyab óiye buli yó héndilla Bormar hálotore tahkikat goré de dair torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. ASEANor fañssán córotore Bormar militarir torfóttun no mane de hálot loi na héndilla ASEANor sóddar hísabe zimma loiyé de Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Bormar military chief Min Aung Hlaing ore ASEANor boitókor modde uiththó nodibo hoiyé de híyanore Malaysiar hókumotor Foreign Minister Hassanor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Muúmikká abbaró ASEANor fañssán córotor uore furafuri gorí diyan di zaibolla buli muúmikká saf dibo buli yó Malaysiar hókumotor Foreign Minister or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Bormar bútore sóiyi democracy r torof bút goríbolla de decótte fosón gorí de héndilla ain kanun bani decótte zimmadar ókkol bon gorí raikké de híinore eri dibolla buli yó ASEANor hókumote dorhás goijjé. Yían óiye de ASEAN Malaysia report. US, United States of Americar hókumotor President Donald Trump aiyédde háftar modde Dhoin Koriyar modde sófor goríbor asé de íbar modde Dhoin Koriyar modde sófor gorí mocora goríbo de ér bútore Chainar President Jinping ó Dhoin Koriyar modde sófor gorí mocora goríbo de íbar modde face to face Amerika de China loi na héndilla decóre torki goríbolla de decór bútore héndilla political saf ókkol de pressure ókkol forer de híinore homaibolla de héndilla doriyar line de héndilla muúmikká tará duní decór bútore perecani no foóñsibolla de zin perecani ókkol asé híinore homai zaibolla de héndilla Middle East de héndilla ASEAN de héndilla aró dec ókkolor bútore perecani hálotor modde mukabela gorá forer de héndilla mamala híinore hól gorí zaibo de híyanor fúañti na. Amerikar President Donald Trump ASEANor boitókor modde yó házir óibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Amerika Dhoin Koriyar report. European Unionor President Mrs Leyen de Egyptor hókumotor President Sisi loiyóna mocwara gorí zaibou de íbar modé. Héndilla íyo de Ijip miliyóna Falastin Gazar modé manúic ókkol duk fatte, héndilla maincóre modot goríbolla de noromor hálotor modé asé de híinoré mumkin cántir torof boni aibólla buli Ijip edde íyo loi mili modot gorí zaibor asé buli yó duni decor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena US dollar 4 billion or uore foijjonto kimot asé de héduggun mumkin duni decor bútore ham horos gorí zaibor asé de híyanor fúañtena ehónor thaimor modé Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Falastin Gazar modé modot ókkol ruké de íinoré mumkin bon goríbolla ICJ, International Court of Justice or torfóttun Israelor hókumotore hókum goijjé de maa bona híyanoré mani zaibolla de héndilla Gazar modé modot foóñsaibolla rasta kúli dibolla de Israele gorédde híyan ekkán kanunor hélaf buli yó hoiyé. Yían óiye de íyo report. Bangladecor hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun UN, United Nation loi miliyóna héndilla Bangladecoré torki goríbolla de sóiyi torof democracy loiyóna bút gorí zaibou hoódde maa bola híyanor modé modot goríbolla de Myanmar Arkanottún genocide hái Bangladec Cox's Bazar kemor modé lamba thaim foijjonto zulumor hálotor modé mukabela gorá foredde e Rohingyar maa bolaré UN de duniyai loi miliyóna cántir torof nizor decót wafes zai fare de zulum háiye de ítarar uore bisaroré faibolla de mumkin Rohingya ókkol zulumor cikar noóibolla buli cántir torof guri nizor decót wafes di faribolla UN loi mili ham gorí zaibor asé buli yó Bangladecor Chief Advisor Doctor Yunusor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena Rohingyar uore mumkin duniyair torfóttu diyan diyóna modot goríbolla de kemor atarafor hálotu beca beci hóraf ói aiyé de yíanor uore yó sinta zahár goijjé. Yían óiye de Bangladesh report. Myanmar NUG, National Unity Government of Myanmar or hókumotor Foreign Minister Mrs Zaima Aung edde NUG r Minister Doctor U Aung Min edde héndilla IPU, Inter Parliamentary Union or zimmadar loi mocwara goijjé de íbar modé mumkin IPU r torfóttun Bormar military ókkole decóttar uore kún hórabe zulum ókkol gorí aiyé de héndilla military ókkolore saf dibolla de héndilla mumkin military ye decór bútore adamabazi gorí power coup gorí bút goríyóna power ore thikai rakíbolla kucíc gorédde yíanoré mani noloibolla de Bormar bútoré inkar goríbolla buli IPU loi mocwara goijjé de híyanor fúañtena mumkin NUG r torfóttun decór bútore democracy de decótte duk fadde hítararé modot goríbolla de NUG re kanuni hókumot mani loi zaibolla buli héndilla IPU r hañsé dorhás goijjé. Yían óiye de NUG report. Myanmar Arakan State or bútore genocide de héndilla Mog Bormar zulumor cikar ói kessú Rohingya ókkol nizor janoré basaibolla buli ASEAN or héndilla Malaysia, Indonesia, Thailand, héndilla aró kessú Bormar ziyólor bútore yó duk fadde e Rohingya ókkololla buli Bangladec Cox's Bazar kemot yó héndilla kessú Rohingya ókkol hána fina loi táka loi beci zulumor cikar óiyóna bútor laine, áñçar laine, jañsor laine Malaysiar zobinor modé zaiyóna sahara loilde Rohingya refugee ókkol héndilla Malaysiar hókumotor fulic héndilla immigration or torfóttun operation solai de íbar modé Rohingya refugee ókkolottun héndilla UNHCR document de héndilla legal héndilla passport visa no tonor zoriya héndilla fulic military hátor modé operation solai de íbat dóra háiye de héndilla Rohingyar kessú maa baf báiyain egana goijjé faijja decóitta ókkol 5 bosór, 6 bosór héndilla ziyólor bútore insane no raké de héndilla torika loiyóna beca beci zulumor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtena héndilla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim edde Malaysiar hókumotor Badcá Sultan edde Malaysiar hókumotor minister edde héndilla Malaysiar hókumotor daidor murubbir hañsé Rohingyar gura fuziyan ókkol ziyólor bútore honó hosúri sára bon asé de hítararé Allar waste eri dibolla de ar modot goríbolla buli Bangladecor kemor bútore tin kessú baf báiyain maa baf faijja decóitta egana guccí ól miliyóna Malaysiar hókumotor edde insaniyotor hókor dair hañsé OIC r hañsé Rohingya ókkolore ziyólottún eri dibolla dorhás goijjé. Yián óiye de Rohingyar fuziyaindor ziyólor report. JFM, Justice for Myanmar-or daitto hottún ASEAN-ore Bormar military-ye decór radar president bút goríbolla toiyarit lodde mabala híyanore furafuri inkar goríbolla de bútore mani noloibolla buli JFM ottor hottún ASEAN-ore de héndilla duniyar insaniyotor hókkor dhair hañsé dorhás goredde híyanor fuañtena military-ye decóttar uore beca-beci kún hórabi zulum ókkol gorí aiyédde hínore mumikká toratori military-re sáza dibolla de rukíbolla buli aros goijjé de híyanor fuañtena. Héndilla Bormar military-ye tel edde, gas edde, héndilla beca-beci military ókkolor kudurotir házana ókkol, héndilla rasta ókkol tulódde hínore bon goríbolla de mumikká duniyaittú hottú de ASEAN-ottor hottún military uore saf dibolla beca-beci dorhás goredde híyanor fuañtena. Military-ye bút ibár modde kamiyabir tora bút gorí faredde óile mumikká decóttar uore beca-beci aró luksán ói zaibo buliyó JFM ottor hottún huñciyari diyé. Yián óiye de JFM report. BNP, Bangladesh Nationalist Party-r toitta zimmadar Mister Tarek Rahman, ziba British UK London-or modde 17 bosór foijjonto bidecór zindigi haçade héndilla gorí guzaredde Mister Tarek Rahman aiyédde héndilla November-or macór modde Bangladecór héndilla rajdán Dhakar de nizor farar modde wafes aibó buliyó BNP Standing Committee-r zimmadar Mister Salauddin ottor hottún elan goijjé de híyanor fuañtena mumikká Bangladecór bútore BNP bútor modde ziti faredde óile mumikká héndilla Mister Tarek Rahman Bangladecór raza Prime Minister bonibó buliyó BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir ottor hottún elan goijjé de híyanor fuañtena. Héndilla ehónor thaimor modde BNP-r uore Zamat hoóde dhai íbaye héndilla beca-beci enzam ókkol di aiyédde híyanor fuañtena. Ehónor thaimor modde Bangladecór BNP-r torfóttun mumikká dórmo loi síra nogoríyona héndilla ziba síyasir mabalare síyasir torof loiyona hól gorí zuab diyona zaibo buliyó héndilla BNP-r zimmadar Alamgir ottor hottún elan goijjé de híyanor fuañtena. Mumikká democracy héndilla mumikká democracy de decótte saádde héndilla asanor torikale bút di faribólla de BNP kómotar modde héndilla aiyédde óile decólla bicí unnoti gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh Report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entazar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team ottor hottún tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Mohammad Sharif, Arkan Times Media.